haih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv nziaauc. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun jaax-tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. ninh hiuv duqv dauh dorn. Ninh cuotv mbuox heuc Yesu Giduc. Yesu se Tin-Hungh singx dorn, doz benx dauh baamh mienh. Weic njoux lungh ndiev mienh leiz duqv zuiz, Yesu Giduc, I^maa^nu^en, yietc liuz yiem nyei doz Yesu, zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv. Zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh dorh jangx daaih ziouc hmuangx nyei dorngx, yiem hmuangx nyei mienh haih duqv buatc jangx nyei Ziouv Yesu. I^maa^nu^en, Yesu yietc liuz caux mbuo yiem. Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Yesu maiv en zeiv, Yesu maiv zien leiz buangh nzengc. Sai gorqv mbuo buatc ninh nyei njang-laangc. Zaangc Diex nyei ndoh dorn nyei njang-laangc, kungx Yesu bun mbuo hiuv Zaangc Diex. Yesu daaih lorz fu-sinh nyei lingh wuonh baengc nyei mienh. Haaix dauh zieqv duqv hnamv se zuiz-mienh, ninh cingx qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoh dorn, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Yesu yietc liuz maiv guangc mbuo, yietc liuz caux mbuo yiem. Zaangc Diex nyei ndoh dorn nyei njang-laangc, kungx Yesu bun mbuo hiuv Zaangc Diex. Yesu daaih lorz mbuo sipv hnyouv lingh wuonh baengc nyei mienh. Haaix dauh zieqv duqv hnamv se zuiz-mienh, ninh cingx qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoh dorn, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Yesu yietc liuz maiv guangc mbuo, yietc liuz caux mbuo yiem. Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc mbuo, caux mbuo yiem. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu doz benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. jaiv jiex maanc mbuo. Kungx sienx Yesu nyei mbuo duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuo duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo buangh jiex mienh nyei, mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Mienh naaic taux mbuo nyei orqc. Mv baac ih hnoi Ging-Sou ninh dau taux gorngv mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 yiemc, Matv^tai Sou da'1 zaang 23 yiemc, I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang da'18 yiemc taux 20 yiemc, caux Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc, yietc zungv gorngv taux gorngv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc. Maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Matv^tai Sou da'1 zaang 23 yiemc, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Douc waac mienh orqc, gorngv taux gorngv Yesu doz oix benx dauh baamh mienh. Matv^tai, yiem Matv^tai Sou orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh. I^saa^yaa 41 zaang da'10 yiemc gorngv, maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mbuo buatc taux Yesu ninh maaih domh paaiv wuov orqc, janx nyei waac heuc the Great Commission wuov. Yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc ninh gorngv, Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, yiem lungh yiem ndau yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Hipv^lu Sou orqc, dorh Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'8 yiemc daaih gorngv, ninh gorngv, yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Yaac dorh Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang da'6 daaih gorngv orqc, Tin-Hungh caux meih mbuo mingh, ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih mbuo yaac maiv guangc meih mbuo. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Ziouv zanc-zanc mangc jienv mbuo, ninh buatc nyungc-nyungc nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se mangc muonc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, meih yiem norm-norm dorngx, meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Meih se I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux yie mbuo yiem. Yiem loz-ngaengc waac meih caux meih nyei mienh yiem. Yiem siang-ngaengc waac meih yaac caux meih nyei mienh yiem. Ih zanc Ziouv Singx Lingh zanc-zanc caux yie mbuo yiem. yiem yie mbuo nyei hnyouv zoux gong. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo jangx jienv yaac zieqv duqv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem, bun yie mbuo zanc-zanc jangx jienv Ziouv gorngv nyei waac. Meih gorngv meih caux yie mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Meih gorngv meih yietc liuz mv leih yie mbuo. Meih gorngv meih yietc liuz yaac mv guangc yie mbuo. Meih yietc liuz yaac mv bungx ndortv yie mbuo, yaac mv guangc yie mbuo. Weic naaic yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Ziouv aac, yie mbuo zieqv duqv, yie mbuo yaac hiuv dingc Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ndongc haaix maaih buangh zuqc mienh nyei. Yie sienx gorngv maaih mienh naaic jiex mbuo nyei, naaic gaax mbuo orqc. Sorng mienh naaic meih mbuo, meih mbuo sienx nyei Tin-Hungh yiem haaix? Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo Tin-Hungh yiem haaix? Maaih deix dongh ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv nor naaic taux. Maaih deix ninh mbuo oix naaic weic zuqc ninh mbuo oix hiuv. Maaih deix ninh mbuo naaic weic zuqc ninh mbuo naaic mangc gaax mbuo haih dau nyei fai. Ging-Sou naaic ninh mengh mengh nyei gorngv orqc, Tin-Hungh zanc-zanc caux sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem. Mbuo buatc mengh nyei yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh mv daan gorngv ninh laengz, ninh yaac caux sienx ninh nyei mienh yiem. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo yaac buatc Ziouv ganh laengz jienv zanc-zanc caux ninh nyei mienh yiem. Sienx Yesu mienh ih zanc mbuo maaih Tin-Hungh Singx Lingh caux mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo mv zuqc tov orqc, gorngv tov Ziouv caux yie mbuo yiem weic zuqc Tin-Hungh ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, janx nyei heuc doctrine orqc. Lengc jeiv nyei mbuo hoqc taux doctrine of God's omnipresence orqc, omnipresence. Naaic maaih buo kang orqc, mbuo hoqc taux. Mv baac mv kang naaiv lengc jeiv nyei omnipresence aqv, se mv zeiz hungh hec. Yietc nyungc Tin-Hungh nyei juoqc setv fai fiem-fingx naaic, ninh yiem norm-norm dorngx. Maaih buo norm domh hoqc taux nyungc hoc dauh orqc. Tin-Hungh naaic ninh mv daan gorngv ninh hiuv nyungc-nyungc. Ninh mv daan gorngv ninh maaih qaqv haih zoux nyungc-nyungc, mv baac Tin-Hungh ninh yiem norm-norm dorngx. Mv norm naaiv mbuo buatc taux janx nyei waac omni fai omni naaic, yietc zungv orqc mbuo buatc taux. Ninh naaiv yietc zungv yiem norm-norm dorngx. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc zuqc zoux ziangx nyei, weic ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Tin-Hungh yaac hiuv, ninh mv daan gorngv ninh hiuv hnangv, ninh maaih qaqv haih zoux ziangx nyei, weic ninh maaih nyungc-nyungc qaqv. Tin-Hungh zanc-zanc yiem norm-norm dorngx, dongh ninh horpc zuqc zoux nyei, weic ninh zoux nyei, ninh yiem norm-norm dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux norm hoc dauh orqc, mbuo baamh mienh nor hungh hec nyei gorngv kaux Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc qaqv nor, mbuo zieqv duqv gorngv qaqv nyei jauv nor mbuo haih beiv. Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc nyei nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih zoux nyei jauv mbuo haih beiv nyei. Mv baac gorngv taux gorngv Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx naaic, weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mv haih yiem norm-norm dorngx, mbuo yietc nzunc yiem norm dorngx hnangv, aqc duqv bun mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei. Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx gengh aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv, weic zuqc mbuo baamh mienh naaic yietc nzunc haih yiem yietc norm dorngx hnangv. Mv baac Tin-Hungh naaic dongh dangh haih yiem norm-norm dorngx. Naaiv yietc nyungc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Baamh mienh haih gorngv gauh haih zieqv duqv Tin-Hungh maaih nyungc nyei qaqv, gauh haih zieqv duqv Tin-Hungh hiuv nyungc-nyungc. Weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv mv dien, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Mbuo maaih mv dien qaqv mbuo gorngv Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc qaqv haih beiv duqv taux nyei. Mv baac yiem norm-norm dorngx naaic mbuo mv haih beiv duqv taux, weic mbuo baamh mienh mv haih dongh dangh yiem i norm dorngx liuz, gengh aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv orqc, mbuo haih bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh haih dongh dangh yiem norm-norm dorngx. Mv daan hnangv, Tin-Hungh zanc-zanc haih caux mbuo yiem. Ging-Sou gorngv orqc, mienv nyei hungh, Saadaan naaic, mv haih dongh dangh yiem i norm dorngx, fai gorngv yiem norm-norm dorngx orqc. Mienv nyei hungh naaic mv haih hnangv nor. Weic zuqc Saadaan, mienv nyei hungh naaic se zeix daaih nyei fin-mienh. Mienv fai fin-mienh naaic yietc nzunc haih yiem yietc norm dorngx, da'hnangv mbuo baamh mienh nor hnangv. Kungx Tin-Hungh ganh haih dongh dangh yiem norm-norm dorngx. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh cingx daaih gorngv zanc-zanc caux mbuo yiem. Zieqv duqv naaiv za'gengh horpc zuqc orn duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem naaic orn duqv mbuo nyei hnyouv, mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo yiem haaix norm dorngx, haaix norm deic-bung, Mbuo nyei Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Ninh hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei, qiemx nyei. Ninh yaac maaih qaqv haih tengx nyei. Ninh dongh dangh yiem norm-norm dorngx, ninh mv ngaih. Yiem ninh nyei ziangh hoc ninh zoux nyungc-nyungc. Mbuo mienh nyei waac gorngv, yiem ninh nyei ziangh hoc ninh zoux nyungc-nyungc longx nyei, nzueic nyei, ei ninh nyei za'eix. Naaiv naaic jienv nyei norm hoc-dauh mbuo hoqc taux naaiv oc. Da'yietv yie oix bun mbuo mangc taux yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh caux ninh nyei mienh yiem. Yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc oc, buangv nzengc. Mbuo buatc taux yaac nqaengc gorx bun mbuo buatc taux Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh zeix daaih nyei mienh yiem. Sic naaic hnangv nor, sic naaic zeix daaih nyei mienh maaih ziangh hoc mv zieqv duqv Ziouv. Ninh mv zieqv duqv Ziouv zanc-zanc caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh naaic mv leih go ninh mbuo. Tin-Hungh naaic mv leih go zeix daaih nyei mienh. Mv baac baamh mienh ganh zoux zuiz liuz, ninh mbuo leih go Ziouv. Ziouv zanc-zanc lorz jienv ninh mbuo, mv baac baamh mienh zoux zuiz liuz, ninh mbuo ganh mingh leih go Ziouv. Hnangv Baulo gorngv yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 27 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun baamh mienh lorz ninh, nziex haih huo duqv zuqc ninh mv bei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh leih mbuo dauh dauh maiv go. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo zuqc faaux lungh, oix zuqc njiec ndau lorz Tin-Hungh mv bei. Mv baac mv zeiz hnangv naaic. Baulo gorngv weic zuqc Tin-Hungh yiem nitv fatv ninh zeix daaih nyei. Ninh gorngv, nziex mbuo haih huo duqv zuqc ninh mv bei. Tin-Hungh ninh mv leih mbuo go. Yiem loz-ngaengc waac, yiem Tin Deic Douh mingh taux Maa^laa^ki Sou, mbuo buatc Ziouv caux ninh nyei mienh yiem. Ziouv caux Aa^ndam caux Haawaa yiem ndaangc ninh mbuo baamz zuiz ziangh hoc caux ninh mbuo yiem. Mbuo mienh waac gorngv hmuangx nyei ziangh hoc Ziouv daaih caux ninh mbuo gorngv waac yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh caux ninh ginv wuov fingx I^saa^laa^en Mienh yiem. Mv gunv gorngv dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, dorh ninh mbuo yiem deic-bung-huaang, mbuo buatc Ziouv caux ninh mbuo yiem dorh ninh mbuo. Ziouv nyei njang-laangc, mv gunv gorngv mbuonx fai douz fai yiem mbong fai orqc, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Hnangv mbuo mangc Cuotv I^yipv Sou 19 zaang, 40 zaang mbuo buatc nqaengc nyei. Dongh Solomon orqc, zinh ndaangc ninh mbuo gomv ziangx zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh mbuo gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc Ziouv nyei njang-laangc njiec daaih caux ninh mbuo yiem. Sortv mbuo doqc Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang da'1 yiemc. Mbuo buatc nqaengc nyei orqc, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Se gorngv mbuo mangc taux, mbuo buatc Tin-Hungh caux ninh nyei douc waac mienh yiem. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc orqc, I^saa^yaa, Ye^le^mi, E^se^ken, Ndaa^ni^en, mv deix naaiv funx benx domh douc waac nyei mienh. Mv baac ninh mbuo fiuv douc waac nyei mienh, mbuo buatc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem hnangv Ho^se^yaa, Yo^en, Aa^motv, O^mbi^ndi, Yonaa, Mikaa, Naa^hum, Haa^mbaa^gukc, Se^faan^yaa, Hakv^nqaai, Se^kaa^li^yaa, Maa^laa^ki. Yietc zungv dongh wuov douc waac mienh, ninh mbuo fiev Ging-Sou nyei mienh orqc, mbuo buatc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc cing nyei, weic Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx, ninh buatc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem orqc, ninh buatc nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei sic. Tin Deic Douh Sou 16 zaang 13 yiemc. Tin-Hungh nyei mbuox naaic, maaih yietc norm mbuox heuc Tin-Hungh orqc, meih se mangc duqv buatc yie wuov dauh Ziouv. Fai gorngv meih se mangc duqv buatc yie wuov dauh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem, ninh zanc-zanc mangc duqv buatc mbuo. Janx-Hipv^lu waac El Roi, meih se dongh mangc duqv buatc yie mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Yiem Hipv^lu Sou da'4 zaang 13 yiemc gorngv, maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. Mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc binv mengh mbuox ninh. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbueix Tin-Hungh. Tin-Hungh m'zing mangc jienv nyungc-nyungc. Yesu mienh zieqv duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, zieqv duqv Ziouv zanc-zanc mangc jienv mbuo, zanc-zanc goux jienv mbuo, yaac buatc nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei fai mv zoux nyei. Mbuo zieqv duqv orqc, maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh mbueix. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei koi nqoi nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo oix zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei hnangv Cong-Mengh Waac Sou 15 zaang da'3 yiemc gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv norm-norm dorngx. zuov mangc jienv orqv mienh caux kuv mienh. Tin-Hungh mv daan caux mbuo yiem, ninh buatc nzengc nyungc-nyungc sic. Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 16 zaang da'juov ninh gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc mingh mangc daaih, gormx lungh ndiev, weic ceix qaqv bun maaih hnyouv gan nzengc ninh wuov deix. Meih zoux naaiv deix sic se hngongx haic. Yiem naaiv mingh meih ziouc maaih mborqv jaax nyei sic. Zunh Doic Douh gorngv Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv mbuo nyei, Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei. Hnangv naaic mbuo zoux longx nyei orqc, mbuo gan jienv Tin-Hungh nyei, ninh oix ceix qaqv bun mbuo aengx maaih hnyouv gan longx ninh. Mv baac se gorngv mbuo mv gan ninh nyei wuov deix, mbuo zoux hngongx nyei sic, zoux zuiz zoux dorngc ninh nyei wuov deix, mbuo zuqc maaih sic. Yopv 28 zaang 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Yopv ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh orqc, weic zuqc ninh, Tin-Hungh, mangc taux jomc ndau-beih, yaac buatc yiem lungh ndiev nyei nyungc-nyungc. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh mv daan caux mbuo yiem, ninh mangc taux nyungc-nyungc, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Naaiv yietc nyungc naaiv hnangv nor njaaux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac fih hnangv nyei orqc, Tin-Hungh caux mienh yiem. Yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc Singx Lingh njiec daaih caux sienx Yesu mienh yiem. Corc mbuo doqc Gong-Zoh Sou orqc, mbuo buatc taux, mbuo buatc nqaengc nyei, Singx Lingh njiec daaih yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh Singx Lingh. Mv baac ndaangc haih duqv Singx Lingh yiem hnyouv orqc, Yesu ganh gorngv mengh nyei, mbuo zuqc benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Dongh mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, mv daan gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, dongh muangx caux ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Yesu gorngv, haaix dauh hnamv yie yaac ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, yie nyei Die ziouc hnamv ninh. Yie caux yie nyei Die yaac oix daaih lorz ninh, caux ninh yiem. Yo^han Sou 14 zaang 23 yiemc gorngv duqv mengh nyei orqc. Mv daan gorngv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh caux mbuo yiem. Nqaengc nyei bun mbuo, Yo^han ninh gorngv, Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo nyei mbu'ndongx. Yo^han Sou da'1 zaang 14 yiemc. Yesu doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Yesu caux mbuo yiem. Fai caux mbuo yiem naaic, yiem Gaa^laa^tie Sou Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se mv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang da'5 gorngv, Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo, yaac yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux mbuoqc horngh nyei sic, se weic meih mbuo ei jienv leiz-latc zoux fai weic meih mbuo haih haiz kuv fienx ziouc sienx? Weic mbuo sienx kaux kuv fienx, sienx kaux Yesu, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv. Se daaih gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Haiz ih gorngv nor, mbuo haiz haaix jangx mbuo buangh zuqc sic fai? Mbuo haiz maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc haaix jangx Tin-Hungh leih go mbuo fai orqc? Naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh leih go mbuo, hnangv Baulo gorngv mbuo zungv haih huo duqv zuqc ninh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo ganh mingh leih go Ziouv liuz, mv baac Ziouv mv leih go mbuo, Ziouv zanc-zanc daaih lorz mbuo. Yesu nyei mbuox orqc, Yesu nyei mbuox naaic, mbuo mienh naaic mbuo gorngv Yesu naaic hnangv norm mbuox hnangv orqc. Mv baac Yesu nyei mbuox, Yesu maaih norm mbuox naaic heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en naaic doz orqc, mv daan gorngv benx dauh baamh mienh caux mbuo yiem. I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 gorngv, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh dorn, maaih dauh, gorngv maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei m'sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Douc waac mienh orqc, gorngv zeiz gorngv maaih dauh mienh oix hnangv nor. Liuz nqa'haav cuotv daaih gengh doix nzengc yiem Matv^tai Sou da'1 zaang 23 orqc, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en nyei eix leiz Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yesu orqc, mbuox ninh sai-gorx yiem Matv^tai Sou 20 zaang, 28 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh caux mbuo yiem. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mv baac weic zuqc Tin-Hungh ninh yiem norm-norm dorngx, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, zanc-zanc mangc buatc mbuo zoux nyei sic. Weic Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo ziouc mv zuqc nzauh, mv zuqc gamh nziex. Hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc. Se gorngv Tin-Hungh ninh laengz gorngv yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih, maaih eix leiz gorngv ninh yietc liuz zanc-zanc caux meih yiem. Se gorngv hnangv yie gorngv yiem mbuo nyei ziangh maengc, deix baav mbuo bun wuov mauv nyei ga'naaiv orqc, baeng mbuo leih go Ziouv liuz, weic zuqc mbuo zoux zuiz naaic, zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv orqc, nqaeqv jienv. Liuz mbuo haiz jangx Tin-Hungh leih go mbuo. Mv baac zien sic naaic mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo zieqv duqv ninh buatc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei mv zoux nyei, mbuo buangh nyei mv buangh nyei, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo horpc zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc yangh horpc, yangh zaqc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh yiem Ziouv nza'hmien, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh orqc, longc Ziouv nyei waac daaih dorh mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac njaaux mbuo, zorc mbuo, yienc mbuo, mbenc mbuo, bun mbuo ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv aengx daaih da'nyeic nzunc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hnangv nor orqc. Weic zuqc mbuo ziangh fai mbuo daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Corc mbuo mv ging jienv, mbuo mv mbungh jienv, mbuo nzauh heix hnangv wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn, hngongx nyei m'sieqv dorn, dorh jienv dang mv baac mv maaih youh, mv bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, mv bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se hnangv naaiv. Tin-Hungh haih dongh dangh yiem norm-norm dorngx. Ninh zanc-zanc caux sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem. Tin-Hungh Singx Lingh yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo, caux mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yesu ninh hnangv nor laengz jienv. Weic naaiv mv gunv gorngv mbuo yiem haaix ndau, haaix zanc, mbuo zuqc ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh njiec daaih yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ih zanc orqc, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh Singx Lingh yiem nyei biauv. Hnangv zinh ndaangc nyei singx dinc oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc. Zinh ndaangc naaic Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih yiem duqv cing-nzengc jiex nyei dorngx. Cing-nzengc nyei cing-nzengc nyei dorngx orqc. Yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv naaic hnangv nor. Ih zanc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Tin-Hungh ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Hnangv Ndaawitv Hungh hnangv nor gorngv, Ndaawitv Hungh ninh zieqv duqv naaiv, ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 139 zaang da'7 yiemc taux 12 yiemc, ninh gorngv jienv mengh gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv maaih haaix nyungc hoic, maaih haaix nyungc sic, ninh gorngv, yie haih mingh haaix? Naaiv yiem wuov Singx Nzung Sou 139 zaang da'7 yiemc taux 12 yiemc gorngv, yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Naaiv yiem loz-ngaengc waac ninh zungv hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Ninh naaic nyei waac ninh gorngv, yie haih mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei Singx Lingh? Mv haih mingh norm dorngx. Fai yie haih biaux mingh haaix cingx haih biaux ndutv meih nyei hmien? Mv haih orqc. Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie yiem yiemh gen, meih yiem wuov. Se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi cuotv nyei dorngx, fai yiem wuov bung ziqc koiv, meih zungv yiem wuov dorh yie, yaac yiem wuov tengx yie. Se gorngv yie gorngv bun, tov bun hmuangx torngv jienv yie, bun weih gormx yie nyei njang tiuv benx lungh muonz zanc. Weic zuqc meih nor, liemh hmuangx yaac maiv zeiz hmuangx, lungh muonz zanc yaac ndongc lungh hnoi zanc njang. Weic meih aeqv, hmuangx se hnangv njang. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, Tin-Hungh yiem yietc norm-norm dorngx. Mv gunv meih biaux taux ndau orqc, meih maiv dorngx haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Naaiv eix leiz nor, nzunc baav yiem mbuo nyei maengc mbuo biaux Tin-Hungh, mbuo leih go Tin-Hungh. Mv gunv mbuo mingh taux ndau mbuo biaux mv ndutv. Weic zuqc Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx. Mbuo ganh mv zieqv duqv hnangv. Weic naaiv mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Camv nyei naaic mbuo zieqv mv duqv naaic hnangv. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh hnangv naaic. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ninh zanc-zanc caux sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem. Mv gunv mbuo yiem haaix, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh mv zeiz yiem dorngx oc. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz yiem dorngx. Mbuo mv haih gorngv naaiv Tin-Hungh nyei dorngx. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz yiem dorngx weic zuqc ninh benx doz. Ninh yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv, mv zeiz yiem dorngx. Weic Tin-Hungh se doz, maiv maaih dorngx, maiv maaih baamh mienh longc buoz doz, daav, diu fai zoux nyei ga'naaiv haih beiv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv zinh ndaangc sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mv longc fangx, mv longc buoz waac diu doz ndingc daaih nyei ga'naaiv dorh daaih beiv taux Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, yiem yie mbuo nyei biauv naaic oc, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac yie mbuo nyei biauv naaic yie mbuo mv maaih yietc nyungc fangx. Weic zuqc mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv Yesu nyei fangx naaic hnangv haaix nor, fai gorngv haaix nyungc baamh mienh longc buoz zoux daaih dorh daaih div taux gorngv daaih Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 mingh taux da'4 yiemc ninh gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz yie, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc, maiv dungx, mv gunv gorngv yiem gu'nguaaic lungh ga'ndiev ndau fai yiem ndau-ndiev nyei haaix nyungc ga'naaiv. Mv dungx longc buoz zoux daaih haaix nyungc daaih div Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic doz mv maaih haaix nyungc haih div duqv. Mbuo buatc ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo longc ziex nyungc waac daaih ga'naaiv, longc ziex nyungc buoz ndingh daaih fai, ninh mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo diu daaih fai, ninh mbuo doz daaih fai oc, ninh mbuo waac daaih fai, ninh mbuo dorh daaih benx zaangc nyei, dorh daaih div Tin-Hungh. Tin-Hungh zanc-zanc yiem, mv gunv baamh mienh sienx fai mv sienx, zipv fai mv zipv, zieqv duqv fai mv zieqv duqv. Weic baamh mienh oc, weic naaiv oc, weic baamh mienh mv zieqv duqv, weic baamh mienh mv zipv oc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv yiem wuov. Tin-Hungh zanc-zanc caux sienx nyei mienh yiem, mv gunv mbuo bueix njormh fai mbuo jiez sin. Yiem mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, yiem mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, yiem mbuo nzauh nyei ziangh hoc, yiem mienv hoic nyei ziangh hoc, yiem mienh ging borqc nyei ziangh hoc, yiem mbuo lungh ndiev zuqc hoic fai, lungh ndiev cuotv daaih jauv zuqc hoic fai, yiem mbuo zuqc hungh jaa hoic fai oc, yiem mbuo sin zaangc maaih hoic nyei jauv fai, mbuo nyei hnyouv maaih hoic fai, lingh wuonh nyei jauv hoic fai, yiem yietc zungv nzaic zingh. Ging-Sou ninh gorngv yiem yietc zungv nzaic zingh, Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Lomaa Sou da'8 zaang gorngv mengh gorngv bun mbuo, Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo zieqv duqv naaic. Hnangv naaic oc, mbuo nzunc baav, hnangv yie jangx zuqc yie ganh oc, yie nzunc baav naaic yie heuc phone mingh caux nyei maa gorngv waac nor, fai caux nyei die gorngv waac. Heuc phone mingh ninh mbuo biauv nor, heuc ninh mbuo phone mv kungx, haiz dutv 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 deix ninh mv kungx oc, ninh mbuo caux mienh gorngv jienv waac nyei. Mbuo gorngv, ov, heuc mienh nor, ninh mbuo haih yiem yietc norm dorngx, haih caux yietc dauh mienh gorngv hnangv nor. Mbuo heuc nzunc baav naaic ninh mbuo mv kungx, mbuo maaih sic jienv gorngv mv baac heuc ninh mbuo mv kungx mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh naaic mv hnangv naaic. Tin-Hungh naaic haaix zanc oc, haaix zanc mbuo caux ninh gorngv waac, haaix zanc mbuo daux gaux, ninh zanc-zanc kungx zuov jienv mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx. Tin-Hungh mv hnangv naaic. Lungh ndiev maaih ziex nyungc jienv gorx. Mv baac Tin-Hungh buatc mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh mbuo caux ninh gorngv naaic, dongh mbuo qiemx nyei sic naaic, fih hnangv jienv bun ninh. Nzunc baav mbuo heuc nyei maa, Janx gorngv ninh longc ndie bun ndie daaih, yie heuc ninh jienv gorngv, mv baac ninh gorngv jienv waac yie heuc mv haiz ninh. Mv baac se gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh naaic, mv gunv gorngv ndongc haaix mienh nyei sic, ndongc haaix jienv, yiem lungh ndiev haaix jienv, Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo nyei qiemx zuqc naaic jienv fih hnangv bun taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo gengh hnyouv heng, mbuo gengh hnyouv sung, hnyouv dingc, hnyouv mv ndoqc, hnyouv maaih lamh kaux dorngx. Yie hiuv duqv mbuo hiuv nyei, nzunc baav mbuo qiemx zuqc lorz mienh, heuc mv haiz fai ni oc, mv daaih gorngv mienh mv kungx, mv baac heuc mv maaih mienh zorqv, mbuo zungv haiz kuonx hnyouv. Jienv nyei oc, Zieqv duqv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem se hnangv tauv qiex nor. Zieqv duqv Ziouv caux mbuo zanc-zanc yiem naaic hnangv tauv qiex nor. Qiex naaic mbuo hopv mv haih nziaaux. Mbuo tauv diemv qiex nor mbuo hopv mv haih nziaaux orqc. Mbuo mv haih sengx duqv cuotv mueiz. Mbuo zieqv mv duqv, mbuo mangc mv buatc, mbuo tauv diemv qiex naaiv cuotv liuz qiex la'hopv nyei qiex orqc. Nor mbuo mangc duqv buatc nyei, mangc buatc guaax lungh qiex buatc la'hopv gorngv haaix jieqv nyei nor, la'hopv nyei qiex mbuo mangc duqv hiuv nyei. Mv baac gorngv qiex nongx nyei dongh mbuo tauv nyei naaic mienh mangc mv buatc. Maaih mienh camv gorx zungv hnamv taux, ninh mv hnamv taux qiex dongh ninh mbuo tauv nyei, weic zuqc ninh tauv guenx, ninh mv hnamv taux ninh mbuo tauv nyei jauv, weic zuqc ninh mv maaih tauv qiex nyei baengc. Mv baac mbuo bangc kaux tauv qiex bun mbuo haih ziangh jienv. Corc mbuo mv tauv qiex nor, mbuo daaih daic mi'aqv. Yietc diemv qiex mv maaih mbuo daic mi'aqv. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, yiem norm-norm dorngx hnangv qiex yiem gormx lungh ndiev. Hnangv beiv taux qiex yiem gormx lungh ndiev naaic, Tin-Hungh ninh yiem gormx lungh ndiev. Maiv maaih qiex, maiv maaih Tin-Hungh, baamh mienh mv haih ziangh. Naaiv naaic hnangv nor, weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc bangc kaux, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh. Hnangv mbuo zieqv duqv qiex, yie hiuv duqv gorngv mbuo mingh ndie-sai biauv maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix fai ninh mbuo qiex mv gaux, ninh mbuo dorh daaih buang jienv, ninh mbuo nongc dienx tengx ninh mbuo tauv qiex, ninh mbuo zieqv duqv qiex ndongc haaix jienv, qiex ndongc haaix jaaix. Yesu mienh mbuo zuqc zanc-zanc zieqv duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv gunv gorngv mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. M'dangv qiex nor mbuo mangc mv buatc, zuov taux mbuo gengh tauv mv cuotv qiex nor, mbuo se gorngv, Ov, tauv qiex jienv gorqv. Haaix nyungc mbuo gamh nziex jauv, gamh nziex haih tauv mv cuotv qiex orqc. Gamh nziex mbuo haih zutc qiex. Mbuo gamh nziex naaic nyei. Mv gunv gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc mv buatc qiex, mv baac mbuo qiemx zuqc naaiv qiex. Mv gunv mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Maiv maaih Tin-Hungh, maiv maaih qiex, mbuo mv haih yiem, mbuo mv haih ziangh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo zieqv duqv Yesu Giduc, I^maa^nu^en, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo zieqv duqv Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo zuqc ziangh yiem ninh nyei nza'hmien. Ziangh hnangv mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, ziangh Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Mv zeiz gorngv maaih sienx Yesu mienh buatc mbuo yienc, mv zeiz gorngv maaih mienh buatc mbuo zoux ganh nyungc. Mv baac mbuo zuqc ziangh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih taux mv kang jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo ziangh ganh nyungc nyei maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo yangh hlang nyei jauv, yangh Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo nyei maengc, mbuo ziangh mbuo zoux nyei, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, mbuo ziangh horpc Tin-Hungh. Mv zeiz mienh, mv baac Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo nyei duqv, janx nyei waac gorngv jienv jiex da'yietv dongh mbuo lorz yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv naaiv orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo zieqv duqv meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Meih laengz jienv yietc liuz caux yie mbuo yiem, yietc liuz mv guangc yie mbuo. Zueiz jienv naaiv nyei mienh, maaih mienh yiem ninh mbuo maengc, maaih ziangh hoc ninh mbuo ndoqc, ninh mbuo hnamv daaih daaih mv maaih haaix dauh caux ninh mbuo yiem. Zaangc Diex Ziouv, meih zanc-zanc, se gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Singx Lingh zanc-zanc caux ninh mbuo yiem, meih zanc-zanc caux ninh mbuo yiem, meih laengz jienv meih yietc liuz mv guangc ninh mbuo taux setv mueiz. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx yiem Yesu Giduc. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo buangh zuqc sic fai ni, maaih ziangh hoc yie mbuo ganh leih go Ziouv fai ni, yie mbuo haih jangx Ziouv leih go yie mbuo, mv baac Ziouv yiem fatv yie mbuo nyei, bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih. Yie mbuo ganh mbunh yie mbuo ga'kuotv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zanc-zanc lorz jienv yie mbuo, bun yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih, lorz Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo dauh Ziouv, zuoqc yie mbuo dauh Ziouv, dongh zanc-zanc caux yie mbuo yiem wuov dauh Ziouv, dongh cau fiem taux yie mbuo, dongh mangc jienv yie mbuo, dongh dorh jienv yie mbuo, dongh goux jienv yie mbuo dauh. Yie mbuo diemv-diemv qiex yie mbuo tauv, Ziouv aac, bun yie mbuo zieqv duqv, bun yie mbuo bangc taux naaiv, bun yie zieqv duqv gorngv naaiv Ziouv bun daaih. Diemv-diemv qiex naaiv ndongc naaiv jienv, Zaangc Diex. Maaih mienh ninh mbuo bueix njormh ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo tauv qiex, jiez sin daaih ninh mbuo mv hnamv taux tauv qiex, mingh haaix ndau ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo tauv qiex, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc yaac da'hnangv nor, ninh mbuo mv hnamv taux Ziouv yietc dangh. Mbuo yie mbuo zuqc zanc-zanc zieqv duqv Ziouv, zanc-zanc caux yie mbuo yiem, Ziouv mangc jienv nyungc-nyungc, Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc, bun yie mbuo ziangh yie mbuo maengc hnangv naaiv oc, yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun yie mbuo mbuoqc Ziouv, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yie mbuo maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.